Jotono khulumo lamsogo chini kokborok news channel roknobo hambai tai chini tiprahani joto tipra dofani jotono no ang kisa kok kesarna musungo tabuni ojora kesangmani jorao tabuni ojorao jeng bahai ke chuba chuklailai man khoroksa tai khoroksa no ba kaisa nukung te kaisa nukung no ang aboni bagi si kok kesarna musungo norok jodi no chini tipra dofa no kisa jasa tipa no chuba chuklainani no norok musungui tongo kai norok ang bai kerengi mano norok text ni bisingti ba inbox so phai norok ang bai jogajog khlai mano je tabungni ojorao kwbangma nok nukhungo chini richum rok baksa online ti order dikha size mililiya ba hamjakliya ba nok ganargo keboni tongo nei ani haino bui sumi paikha aba hairok ngai chumna musungliya aba haike khibna boya tonna boya ngi nok nukhoro tongi tongo ba basabuti rok tori thangka size onek somoyo charai torsukang jorao ngangkai dakti no toru logo ngi thangai basabuti rok ni richum rok bahaino jesakango tongmani abo samungo nangliya phia nogo haino burung khiklai jagai tongo aba hairok nongni bisingo tongoi tongo ngangkai please norok abono nosto khaiyawi norok ang bai kerengdi norok ni thanini ang bai thang phai thumui na hawi belai khe nangkuk mani ni nok nu khungo ngangka abo chukliya phia te kaisa nok nu khungo ngangkai ba te kaisa kamio ngangkai abo sibini bagi nangkukui tongo abo hai mani rok ama hai richum rok nongni thanio norok ni bai thangni logi songni basabuti rok ni tongo ngangkai norok ang bai kerengdi ang bai thang phai thumui na phainai tai aboni yagulo je nangkuk mani jagao thangai jeng chini team thangai jeng abono bagi ruinai ne keboni nukhungo samung nangya keboni nukhungo abono no nangkugui tongo jeng sara tripura ganangi berai nei khangkai nugu je chini tipra dofani bororok kwbang mano tongo tabungni omasin jorao ri chum kwrui bonani kwrui chumnani kwrui abo hairok abon bagai please norok kerengdi jeng oba haikeno khoroksa tei khoroksa no maya nanglainani khoroksa tei khoroksa no oba haikeno suba chukhlailai jeng boskango himi thanglainani sorkari sujug subida simino nasinglai tongnani abo bokogya sorkari sujug subida je phaimani abo bo chung thiti khaiyi je kami amsayo naikol nai tuidul nai leader rok borobo naikoli tondi tai aboni sai yakbara norok chuba chukhlainani musung khaibo chuba chukhlai mano kebo education rogo bahaino kwbangma bororok porinani musungu poriui tongo piarang puisap gerei aba hairoko kwbangma bororok norok sponsor khaina kai khaimano ang all life family yagulo nukha ba kebo khatung gei hamjagei tabo jagao mia chini moine mani khoroksa borom gnang ulo sawanang bumu bo obahai kombol katal kasamia bongkai 50 ta kombol ek bandil rohorka ke obotabo ro stogo tonikho obono jeng je jaga oboni belai khero nangkuk mani obono no nangni tongo obahai jaga thagai jeng bagi ruinai kisapano kasangmani yakni kati thung chumnani ingthung bonani ingthung samugo chukthung tai obo hangkai ang agortolani thumui tu mani nok khungmini obo bin borongni charai khonai rok tori thangka bisi sal chumjagya daktino tori logi thangka korok ke obo haike ekdom kasam rokle tar hojodi please norok bodo iko oborok jeman sweater rok obo paikha koik din chumrikha tiding thangka sumui malia obo hairok no borok nosto khaiyawi ang salaimani yagulo borok obo haike thumui rohorka borok kwbangma no tongo asu kaisa kono tisai phorokla obo hairi chumrok charai khonaini ingthung ba okra chakra rok ni ingthung baksa chini borok ni bahaino daktino genji rok baksa ni bohor tori thango bohor tor khangkai genji rok chagyang thango t-shirt rok chagyang thango suit rok chagyang thango abo hairok tong khangkai norok kerengdi ang baithang no phai nong thani thumuina phainai tai belai khe obo mankhai ajagao chugu ba bongni kisapan kasangma katiu abo hai jagao thangai jeng bagi rinai jotono no belai hambai jeng dofa bai dofa hamjakma chubama mari bebak tuino jeng oba haikeno manjui himlainai jotono no belai hambai